mejuah-juah man bandu kerina, nande kami kekelengen kami Moria i japa pe kam ringan. Nande kekelengen kami, meriah kal ukurta, erkiteken i bas wari si sendah kita banci pulung i bas PA Morianta. Tapi i bas PA kali enda, kita tidak akan dilayani oleh Vikaris Mary Beru Ginting, kita akan dilayani oleh seseorang, Beru Ginting ka nge, ula kam mbiar. Dia adalah seorang wanita yang luar biasa, hebat dalam pelayanan, ibu yang luar biasa, pokoknya semua, semua, semuanya luar biasa. Siapa dia? Dia adalah nande kekelengenta, e mekap Diaken Emeritusta Nande Ika Beru Sembiring. Nande kami Moria, meriah kal ukurta, e maka sope lenga sibegiken kata Dibata arah Diaken Emeritus kekelengenta, mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 218, enggo kenca seh i bas paksana, siendeken ras-ras. Enggo kenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina. Sipuji gelar ni Dibata, meriah cawir dage ban soranta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergiah. Bas si la tengka min ternilah, geluh si mbarulah madin petura. Salom Moria man banta kerina, agi-agingku i japa pe kam tading i bas paksa enda. Senina-senina Moria, kam kerina agingku kekelengen Tuhan, i bas wari si sendah enda, siban ka PA Moria bagi biasana, tapi i bas keadaan si luar biasa, si la pernah enggo terpikirken kita keadaan si bagenda rupa. Adi biasana kita pulung ku rumah, PA Moria jumpa kita sisalamen, ras banci kita sijumpa pedempak ayo. Tapi i bas wari si sendah enda, kita siidahen tapi la siperkuanen, bagi ende-enden nina perkolong-kolong, bagi cekala pekepar lau. Tapi labo si e erbanca kita la semangat megiken kata Dibata. Dage senina-senina Moria, i bas paksa enda mari sibegiken kata Dibata bahan ogenta i bas wari si sendah enda, sibuka buku pustakata i bas Heber 13 ayat 4 seh ku ayat 5, ogeken kami jenda nari ras-ras kita mperdiatekenca. Bagenda nina Tuhan, "Kerinalah kam ngergaken perjabun. Kegeluhen perbulangen ras ndehara i bas perjabun la banci melket. Dibata pagi ngukumsa kalak si erlagu la mehuli bagi pe si erlua-lua. I bas kegeluhenndu ola kam merangap nandangi duit. Ermengkahlah atendu asa si lit i bas kam. Sabap nina Dibata, 'Asa ligan pe la kam Kutadingken, asa ligan pe la kam Kupulahi.'" Si barendam kata Tuhan man banta kerina. Ertoto kita, ope denga sibegiken khotbah enda, sipebulat ukurta. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan ikataken kami i bas paksa enda pe man baNdu. Sebab iberekenNdu denga kesempaten man kami kerina, khususna Moria GBKP Bandar Lampung bage pe GBKP seh ku seluruh Indonesia enda, Tuhan. Ngasup denga kami megiken kataNdu, Tuhan. E maka sampati kami alu KesahNdu si Badia. Segelah kai kari si ikatakenNdu alu pustakaNdu si Badia, iangkai kami ras ngasup pe kami ndalankenca. Man kemahenNdu si la lit pemeteh ras kerinana Tuhan si meteruk enda, Kam si ngajarisa alu KesahNdu si Badia, segelah kai kari si iturikenna kerna kataNdu pe Tuhan tangkas man kami kerina. Erkiteken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Moria i bas PA-nta wari si sendah enda, si buat i bas Heber 13 ayat 4 seh 5 ndai si enggo sioge, si ertemaken jaga kebadiaan perjabun. Adina siidah tahun ku tahun si perpudi enda, melala kal perjabun i bas situasi persoalen si lit i tengah-tengah jabu. Persoalen si lanai terdungi antara perbapan ras ndehara. Seh maka enggo ibereken ku hukum si seharusna la bage. Tapi kai maka terjadi bage? Erkiteken kita kerina si naruhken ia nai ku perjabunna i tengah-tengah gerejanta i lebe-lebe Dibata, i lebe-lebe perpulungen, enggo iakuken maka persirangen hanya kesirangen Dibata arah kematen. Tapi erkiteken selaku manusia, perjabun enda lanai banci iterusken erkiteken kai? Erkiteken perbapan, perbulangen, tah pe ndehara bage pe Moria, lanai ngasup ndalani kegeluhen i bas tengah-tengah jabuna, erkiteken kurang megenggeng adina lit sada perbeben reh ku tengah-tengah jabu. Senina-senina Moria kekelengen Tuhan, e maka i bas wari si sendah enda, moderamenta ngidah si enda kerina, maka ijembaken me man banta Moria khususna, maka kita banci reh gegehna, reh paguhna i bas mempertahanken perjabunta sekalak-sekalak. Adi sioge ngolihi Kata Dibata si tertulis i bas ayat 4, ras si inget janji perjabun si enggo si ibelasken i lebe-lebe Dibata, i bas perjabun seharusna la lit terjadi si bagade. E maka erkiteken si e ngasup kita nehken sura-sura Dibata, jaga kebadian perjabun. Lit piga-piga keadaan maka banci perbulangen ras ndehara la siangkan, la ngasup memperjuangken kiniersadan si enggo ipersada Dibata. Adina perjabun banci sibagi telu pase. Pase pertama, e me kapenken, em kap perjabun si mbaru ipanteki. Si enda pe banci terjadi la siangkan, ras banci ka terjadi seh maka sirang. Kai ertina? Erkiteken biak si dilaki, biak si diberu, si sebelumna ia erjabu membayangkan erjabu enda adalah suatu keindahan, perayaken, la lit kai pe kurangna, sebabna i bas ia sangana erteman-teman, idah uga kesetian perbapan, uga kesetian pernanden tah pe diberu. Ternyata setelah terjadi perjabun, la bagi si iarapken. Senina Moria, sekekelengen Tuhan, kuakap kerina kita enda enggo mengalami si e. Seolah-olah 180 derajat, kai si bayangken kita mbaru enda sebelum erjabu kita, berubah kerinana terjadi maun-maun si la bagi ukur. Si enda kerina seharusna kita Moria si harus megegeh, si harus paguh, uga makana la terjadi la siangkani tengah-tengah jabu. Sebabna perjabun enda perban lit nge perbedaan maka jadi perjabun. Erkiteken diberu ras dilaki nge makana terjadi perjabun. Tentu melala i jenda masalah-masalah. La siangkan, mungkin kita sangana erteman-teman, lenga si jelas kal kerina uga sipat-sipatta masing-masing. Tapi kentua kita erjabu enggo teridah kerina si e, e maka terjadi pemberontakan i bas pusuhta masing-masing, si diberu bage pe si dilaki. Jadi enda me senina-senina Moria, makana tema i bas wari sendah enda, la saja enda terjadi ku kita Moria si enggo erjabu, tapi enda terjadi pe sada persinget pe man anak-anakta si lenga erjabu, makana seh ia pagi ku perjabunna la terjadi la siangkan si bagenda rupa. Pase si peduaken, emkap pase si penganten si enggo ndekah, si enggo lit anak, enggo lit kela permen kerina. I jenda lebih melala ka persoalan-persoalan. I bas paksa si enda, si pernanden ntah pe perbapan, i je sangana paksa semangat-semangatna mencari duit. Semangat-semangatna mencari, artinya, jati diri untuk erbanca uga makana perjabu enda makana mehuli. Song-song lanai inget situhuna uga makana ngayak-ngayak makana jabu enda maka ngayak-ngayak sen si untuk keperlun-keperlun enda banci lanai siangkan. Perbapan enggo ka akapna meriah umpamana, ndarami pendahin, ndarami dahin, seh ola-ola lanai inget mulih ku rumah bagi arusna. Bage ka pe pernanden. Je sangana semangat-semangatna ia kerina nguda denga pergaulen ku jah ku je banci denga. Melala persoalan i jenda. Persoalan enda la bas nari saja, darat nari, keluargata, bibinta, bengkilanta, maminta, mamanta, agi-agita kerina erbanca sada persoalan. E makana iajarken kita Kata Dibata enda, iajarken kita sangana i bas ngalo pasu-pasu, makana harus kai pe persoalan si reh e pihak ketelu, kita harus kembalikan ku kita jabu antara perbapan ras pernanden. Kai si harus cocok, kai si pas si banci silakuken, makana jabu enda tetap setia man Tuhan. Enda me salah sada. Deba lit ka genduari enda erkiteken pendahin perbapan, tah pendahin pernanden. Ku jah, ku je, ku jah erkiteken pendahinna sangana naik, artina grade-na, jumpa ia ras perbapan kalak, jumpa ia si dilaki jumpa ras pernanden kalak, tah si diberu sideban. E pe sada godaan. Sen la kurang. Jadi em senina-senina Moria gundari, makana iarahken, iajarken kita usur Moria enda, kita harus nande si paguh. Adina paguh, la erkiteken kebeluhenta, la erkiteken kita sekolah, tapi paguh gelem kata Tuhan, gelem janjinta uga kita nai sangana imanteki perjabun. E makana pase si peteluken, enda enggo pase si lansia. Labo bas si nguda saja enda terjadi perjabun, terjadi la siangkan, la kesetian. I bas lansia enda pe melala persoalen. Gundari perbapan, perbulangen enggo urak gegehna umpamana. Si arusna si gelgeleken pe labo ia nggit umpamana nampati kita i rumah, tah erdakan, tah kai. Genduari ka akapndu kai erbanca mon-mon terjadi persoalan i tengah-tengah jabu lansia? Erkiteken piga-piga lit anak si melahirkenlah anak si sakit, kempu si sakit. Adina biasana la pe lit dahin, adina perbapan enda la nggit itadingken, la nggit ngikut. Enggo kam saja ndahi kempu melahirken, ndahi permen si kurang sehat kai bage. I ja akapndu jadi awal persoalan i jenda? Adina lansia, lanai saja mikirken anak kela permen, enggo mikirken ngukurken kempu pe kerina. Seh ia umpamana tah piga-piga wari i kuta si deban ngurusi anak, ngurusi kempu, itadingken me perbulangen bayak tah laki i kutana, piga-piga wari itelpon me si Iting lah ningku, sebab nari na kukataken kari beru Sedeban, banci kari kam merawa, jadi beru Ginting sajalah. Reh nina bayak enda tah pulang enda, "Oi Ting, ndigan kam mulih?" Nina, "I, sabar kam lebe, idahndu kemputa ndai la ka beren aku mulih. Lang enggo malem kemputa si ndai, lenga ka aku berena mulih. Ulang tahunku ka sada minggu nari, Ting," nina, "e maka sabar kam lebe ya," nina. Jadi enda, jadi mulih Iting enda, jumpa bayak enda, tah laki, tah bulang enda, rumah, enggo melain ayona. Senang enggo ibayangkenna, uga maka na ulang tahun kempu iingetna aku jenda lanai man, bajuku pe lanai bo tercuci aku. Bagenda perasaan-perasaan. Jadi e makana senina Moria, la kam si mbaru erjabu, la kam si enggo piga-piga tahun lenga lansia, seh asa lansia pe persoalan Moria enda lit. E makana gundari lit nina ikataken bas modern nari, makana lansia lanai pe pedah PA Moria nina, lang de aku secara pribadi, situhuna kami lansia enda pe perlu denga ku PA Moria, segelah iteh kami denga uga maun-maun ngurus rumah tangga enda, makana banci teman kami nggeluh enda banci reh mulina i bas akhir-akhir kehidupan enda. Jadi senina Moria i bas kekelengen Tuhan Yesus, seh paksana kita i bas genduari enda, i bas wari si sendah enda bagi ndai ko kukataken, kita PA Moria seperti biasa, tapi keadaan si terjadi luar biasa ningku. Adina mbarenda, lenga keadaan si mbarenda, adi iahken kita ku PA Moria, banci denga kita lit alasen la reh ku PA Moria. Dahinta lah lenga dung, naheta lah mesui, takalta lah mesui, tah lit lah tamuta. Si e kerina jadi alasen saja. Genduari ibereken Dibata kita istirahat rumah, lanai kita ku PA Moria, lanai kita ku PJJ, uga perasaanta. Di luar dari perhitungan si keluarken kita usur sen untuk persembahan kai tah ongkosta. Ma enggo metedeh kal ateta jumpa ras temanta. Ma enggo metedeh kal ateta jumpa si Alan, jumpa kita bea. Enda lanai, la pemerintah ngak maksakenca. La situasi, la pendahinndu makana kam la PA Moria. Tapi keadaan si iizinken Tuhan, virus corona, seh enggo paksa enda gundari. Jadi enda me senina Moria, makana kerina kita musti megegeh i bas keadaan si bage enda, jemak kata Tuhan. Senina-senina Moria, kenca sibegi kerina ndai kai ulasen i bas Heber 13, ayatna si 4 reh seh ku 15 ndai, enggo banci sibayangken, siukurken, uga nge enda kita i tengah-tengah jabu-jabunta masing-masing. Khususna kidekah enda kita pulung i rumah perbapan anak-anak bage pe Moria. Lalah erkiteken si e maka enggo ka lit masalah kurang setia? Aturna min la bage. Adi kidekah enda perbapan adena sitik akapna la pas i rumah anak-anak, bage pe Moria, banci ia lawes ku darat. Tapi i bas wari si sendah enda, i bas keadaan korona enda, kerina perbapan Moria harus pulung i rumah. E makana erlajar kita i bas keadaan enda melala pelajaran si harus sidat. Makana ku pudi wari enda, kai seharusna silakoken sura-sura Dibata i tengah-tengah jabuta? Perbapan enggo reh kelengna atena ernin Moria, sebabna idahna uga perjuangan-perjuangan Moria ngurus anak-anak, ngurus rumah tangga i rumah kidekah enda. Bage ka pe per Moria, pernanden, enggo ka reh mengertina ia uga engkelengi perbapan. Sebabna aminna gia maun-maun la bagi ukur akapna perbapan, tapi perbapan tetap i rumah, icidahken perbapan uga keleng atena nandangi keluarga, khususna man Moria. Jadi situasi si la bagi ukurta i bas paksa enda, senina-senina Moria, la erbanca kita makana urak, la erbanca kita makana lanai urak kekelengenta nandangi jabuta, tapi enda situasi enda mari kita ras-ras saling menghargai. Adi gelgel e la sihargai waktu-waktu untuk kerina erdahin, PA, PJJ ku gereja, tapi sendah enda kenca dung pagi situasi korona enda, kita enggo harus reh mejilena kerina uga ngelakuken langkahta, kewajipen-kewajipenta selaku perbapan, kewajipen-kewajipenta selaku pernanden, bage pe anak-anak. Khususna i bas wari si sendah enda, persoalan si paling ibenci Dibata emkap erlua-lua. Adi una aturna lanai lit si terjadi bage. Lanai lit si terjadi pendahin-pendahin si merugiken diri sendiri, apalagi ngenibak kata Dibata. Perjudin, erlua-lua, si lawes ndarami si deban, selain pada Moria si arah lebe, si enggo lit i rumah, e lanai lit. Enda tergantung kerina man kita Moria. Moria harus lebih kuat. Moria harus lebih mediate. Moria harus lebih tangguh dapat mengantisipasi kai si banci terjadi i tengah-tengah keluargata. Jadi senina-senina Moria, enggo melala si laku si nanami si la bagi ukurta, sedekah kita ikurung i rumah la banci ku japa pe. Adina kedekah enda la hanya persembahan, la hanya ongkos, la hanya kai ndarak senta, banci sibandingken genduari, enggo 2 bulan kita la ndarat, enggo 2 bulan la kita pulung ku gereja, ku rumah-rumah. Banci sinin dompetta masing-masing. Apakah lit tambahna tah uga? Apakah reh lalana sen terbuniken kita? Ternyata lang. Jadi senina-senina Moria, la lit alasen kita i bas nca dung korona enda makana kisan kita ku japa pe melala si harus sipikirken si negatifna. Lebih sempurna, lebih mejile pagi siban uga kita mesti menghargai Tuhan, nyembah Tuhan si enggo mereken kesangapen man banta, enggo mereken kejuah-juahen kita i bas sada jabu, enggo mereken jabuta si ipasu-pasuna, enggo mereken pendahin man banta sekalak-sekalak. Jadi, si barenda me ngenca si tersehken kami i bas wari sendah enda, i bas PA Morianta i bas wari enda. Mudah-mudahan kata Dibata ipasu-pasu Tuhan, lit gunana man banta kerina, khususna Moria-Moria si nguda denga. Jadi, ertoto kita i bas penghujung PA-ta enda, ninta dage. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, Bujur Tuhan ikataken kami man baNdu. Enggo ibegiken kami kai sura-suraNdu nandangi kami, uga kami harus setia nandangi keluarga kami, harus setia i bas ngaturken jabu kami kerina, Tuhan. KesahNdu si Badia si ngajari kami, Tuhan. Segala banci ilakoken kami kerina sura-suraNdu. Banci pe jadi saksiNdu kami kerina, Tuhan, khususna Moria-Moria GBKP enda i tengah-tengah kegeluhen kami, i tengah-tengah lingkungan kami, Tuhan, khususna i tengah-tengah keluarga kami. Sampati kami, Tuhan, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Nande kami kerina, ya, jadi kita sudah mendengarkan firman Tuhan yang begitu luar biasa tentang kesetiaan di tengah-tengah keluarga yang dilayani oleh serayan kita, Diaken Emeritus Nande Ika Beru Sembiring. Sampai ketemu di PA Moria berikutnya. Tetaplah rajin untuk ber-PA, jaga kesehatan, jaga kesetiaan untuk Tuhan dan untuk keluarga kita. Mari dage situtup ibadah PA Morianta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 360, I bas Tuhan Aku Megegeh. Salam sehat, siendeken ras-ras kerina. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit